Samuel khatna bung 25. Samuel sihna. Huan Samuel a sita a, Israel mi tengteng a hong paikhawm ua, amah kahin a Rama ah a inn uah a vui uhi. David a thou a, Paran gamdai ah a hohsuk hi. David leh Abigail Maon ah mi khat a om a, Karmel tang ah a neih leh lam a om hi. Amah mi thupitak ahi a, belam 3000 leh kel 1000 a nei hi. Karmel tang ah a belam mul a met hi. A min Nabal ahi a, a zi min Abigail ahi. Huai numei teitak leh melhoihtak ahi, himahleh pasal pen mi chihhaktak leh giloutak ahi a, amah Kaleb suan ahi. David in gamdai apan Nabal in a belam mul a met chih ana za hi. Huchiin David in tangval 10 a sawl a, tangvalte kiangah, David in Karmel tangah va hoh un tou unla, Nabal kiangah va hoh unla, ka minin chibai va buk un. Mi neizoupa kiangah huchiin va chi un, na tungah, na inkuante tungah leh na neih tengteng tungah khamuanna om hen. Na belam mul met mite a om uh chih ka na za hi. Na belam ching mite ka kiangah a om zel ua, a poi uh bangmah ka khoih kei ua, Karmel tanga a om sung un bangmah a mangsak kei uh. Na tangvalte dong lechin hon hilh mai ding uh. Huchiin hiai ka tangvalten na mitmuhin deihsakna tang uhen. Ni hoih nitak a hong hoh lah ka hi ngal ua, na neih bangbang na sikhate leh na tapa David na pe dih ve, a chi, chi un, a chi hi. David tangvalte a va tun un, David minin huai thu tengteng Nabal kiangah a gen ua, huchiin a dai ta uh. Nabal in David sikhate a dawng a, David kua ahia oi, Jesse tapa kua ahia oi? Tulaiin sikha tampi pute taimangsak san a tam mai uh. Ka tanghou, ka tui leh ka belam mul met mite adia ka gohsa kuate ahi ua chih ka theihlouhte ka pe peuhmah dia hia, a chi hi. Huchiin David tangvalte a kihei ua, a kik nawn ua, huai thu tengteng David a hong hilh uh. David in a mite kiangah, na namsa uh kuah chiat un, a chi hi. A namsa uh a kuah chiat uh, David in leng a namsa uh a kuah a, mi 400 in David a zui tou ua, mi 200 van vengin a om uhi. Tangval khat in Nabal zi Abigail kiangah, ngaiin, David in gamdai apan ka pu uh chibai buk dingin mi a hon sawl a, aman ana sal hi. Himahleh huaite lakah ka tung uah a hoih mahmah ua, ka poi uh bangmah a khoih kei uh. Gamlak a ka om lai ua, ka omkhawm sung tengteng uh bangmah ka tan kei uhi. Belam ching a a kiang ua ka om sung tengteng un sun leh zan kou adingin bang ahi mai uhi. Huaiziakin bang ahia na hih ding hoihtakin ngaihtuah dih ve. Ka pu uh tungah leh a inkuan tengteng tungah thil hoihlou tup in a nei hi. Amah lah Abigail tapa mahmah a, kuamah houpih theih ahi kei, chiin a gen hi. Abigail in kintakin tanghou beu 200, uain thawl nih, belam nga huan dia, mansa vaimim kan buk nga, grep gah phokeu bawk 100 leh theipi beu 200 a la khawm a, sabiltung a posak hi. A sikha tangvalte kiangah, ka ma ah na pai zel unla, ngai un, ka hon zui ding, a chi hi. Himahleh a pasal Nabal a hilh kei hi. Huchiin hichibang ahi a, a sabiltung tunga tuang a tang sangsing laka a paisuk laiin, ngaiin, David leh a miten a hon zuan ua, huchiin amau a tuak ta hi. David in bangmah a mansak louhna dia gamdai a hiai mipa neih tengteng a thawn lelin ka na vensak ana hi maimah ve. Thil hoih lah thil hoihlou in a hon din ta ngala, zingchiang, zingsang khovak pha a, amah a tengteng laka pasal naupang khat kia lel leng ka hawi peuhmah leh Pathian in David melmate thupi zaw semin bawl hen, a chi hi. Abigail in David a muhin, a sabiltung apan a kumsuk zok a, David ma ah leisuiin a kunsuk hi. a khe bul ah a bokkhup a, Keimah in, ka toupa aw, keimah mah in thulimlouhna ka khu ding, na sikhanu'n na bil a zak dingin thu gen henla, na sikhanu thugen hehpihin ngaikhia in, ka toupa aw, Belial mi Nabal bangmah in sim ken, a min bangbang ahi gei hi, Nabal ahi na mah a a hai hi, kei na sikhanu'n ka toupa'n na hon sawl tangvalte ka na mu kha kei hi. Huaiziakin tuin, toupa aw, Toupa hinna leh na hin bangin ka gen ahi, ka muh mahmah kei hi. Toupa'n sisan suah lou ding leh na khut a phu la lou dingin lah nang a hon bawl hi. Na melmate leh ka toupa hoihlouhna zong mite Nabal bang hi mai uhen. Hiai ka toupa a dia na sikha in vualzawlnate ka hon tawi ka pu hon zui tangvalte piak hi hen. Na sikhanu tatlekna hehpihin ngaidam in. Toupa'n ka toupa inkuan kiptakin a phut ngeingei dia, ka pu toupa kidounate dou ahi ngala. Na damsung tengin nangmah gitlouhna mah muh ding a om kei ding, nang hon delh ding leh na hinna hihmang dingin mite hong kisa mahle uh, ka toupa hinna zaw Toupa na Pathian toh hinna a gak ahi dia, na melmate hinna bel vai suanglot a suanglot bang a a lawnmang ding hi. Huan hichi ahi ding a, Toupa'n na tungtang thu thil hoih a chiam bangteng ka toupa tungah a hih chiang a, Israelte kumpipa dia a hon bawl chiangin a ziak omlou a sisan na suah louh a, ka toupa'n phu na lak louh nang adingin lungkhamna himhim ahi kei ding, ka toupa adingin leng lungkimlouhna himhim ahi sam kei ding. Toupa'n ka toupa tunga thil hoih a hih hun chiangin na sikhanu thei gige in, a chi hi. David in Abigail kiangah, Tuni a kei hon na dawn dia hon sawlpa Toupa Israelte Pathian phatin om hen. Na lemtheihna vualzawlin om henla, nang sisan suah mohna apan hon humnu leh keimah khut a phu la lou dia hon bawlnu vualzawlin om hen. Kei hon dawn dia hong pawt khe pah lou hi lechin, Toupa Israelte Pathian a hin bangin ka gen ahi, zingchiang khovak phain Nabal ka hawisak het kei ding, a chi hi. Huchiin David in a thil tawite a la a, a kiangah, Lungmuang takin na inn ah paitou ta in, na thu ka mang hi, na nget pen ka hon sansak hi, a chi hi. Nabal kiangah Abigail a hohtou hi. Ngaiin, a inn a kumpipa ankuang lui bang maiin ankuang ana lui hi. A kham mahmah ziakin Nabal a maitai ngial hi. Huaiziakin zingsang khovak masiah bangmah a hilh kei hi. Huan hichi ahong hi a, zinglamin Nabal uain kham ahong halhin, a zi in huai thute a hilh ta hi. A lung a dai duak a, suang bangin a om hial hi. Huan hichi ahong hi a, ni 10 nungin Toupan Nabal tungah khut a kha a, a si ta hi. David in Nabal a si chih a zakin, Ka min siatna dia Nabal thilhih apan hon genpih a, a sikha thil hoihlou hih lou dia hon khampa Toupa phatin om hen. Nabal thil hoihlou hih Toupan a tung mah ah a kesak ta, a chi hi. Huchiin David in Abigail a zi dia a va houpih dingin mi a sawl hi. David sikhaten Karmel tanga Abigail kiang a tun tou un, David in a zi dia, Nang hon pi ding ahi, dingin a hon sawl, chiin amah a houpih hi. A thou a, a mai a lei siin a kun suk a, Ngai dih ua, na sikhanu uh, ka toupa sikhate khe sel ding sikha ka hi, a chi hi. Huchiin Abigail a thou zok a, sabiltung tungah a tuang a, a nungzui nungak ngate toh David mi sawlte a zui ua, a zi in a om ta hi. David in Jezreel a mi Ahinoam leng a na pi khin a, huchiin zi dingin a om tuaktuak uhi. Saul in lah a tanu Mikal, David zi, Galim a mi Lais tapa Palti toh a na kitengsak zou ta hi.